Luno nekhalila nano, nenya khukhubolakho khuhusu etown niye balanga bali Malakisi. Malakisi eli etown enyolekhana khumupaka kwa Bungoma nende ecounty ya Busia. Etown ya Malakisi yachaka kumwaka kwa 1884, nelikho endalakho etown ekhale sana mu Western Kenya. Malakisi ino niyo yaba etown ya kwanza khuba nende bibyuma namwe chi-industry. Mulunyanya fweti baloma bali it was the first industrial center in Western Kenya. Nga nama khubola, it is located on a Bungoma Busia border, na yasavanga namwe abandu bakirumikhiranga sana sana baba bandu be Bumula, Esirisia, bandu ba Teso North, khu side ye kimiaka 30. Khuchakila kumwaka kwa 1949 mpaka 1966, khwaba nende zaidi ye balimi 21,000 bababyalanga efwamba. Kando ne biene ebi, khwabayo nende eginnery ikindi yasiechanga namwe yang'onanga kamafura ka Udo, akali kamafura ke khutekha, esabuni ya Udo, biakhulia bie bibyayo nga chikhafu ne chimbusi nende kadhalika, alala nende bibindu biamanana nende efwamba. Kumwaka kwa 1980, khwabayo nende ebakery. Ebakery ino yang'onanga kimikati ne basupplya lubeka lwa Western lwosi nelimo Bungoma, Kakamega, Vihiga nende Trans Nzoia, alala nende lubeka lwa Kisumu, West Pokot paka nende Ebukanda. Nga nama khubolela, ino niyo yaba etown ya kwanza khudevelopa mulubeka lwa Eastern. Nono obona chitown nga Kakamega chino nechiba chimbofu chiri, they are very young to Malakisi town, etown niyo manyile sia Malakisi yeyo. Sikila eneno niyo khunyola ekampuni ya BAT neliyo, alala nende khwabecha nende ekampuni ya Mastermind, lakini khubela kamakhuwa ka siasa nende khutamba bulala lubeka lwa Western, omwimelesi we kampuni ya Mastermind kamaya khuwuya. Chikampuni chosi chabechangayo neli ginnery ya khung'ona kamafura ne bindu bibindi bino, ekampuni yefwamba, ebakery, biosi biecha biakwa khubela khutamba bulala nende kamakhuwa ka siasa. Mala bibyaramayo bili sa bichuma ata bilala bandu bakusia scrap, babukula bacha bapima khu kilo, bakusia banywela kamalwa, banywela kamalwa. Ngekhubolele etown ya Malakisi ino yola abundu nesicho ya upgrade, yola musindu sia khulanga khuli town council. Mala yabamo ne birekere nga Sitabichata, Mulega, Mwalie, Siboti namwe Netima nende Napara. Mala nga bakabukhaniamo bari bari mubirekere biene ebi, naba bulala bwatamba, mala aba etown ya Malakisi yachaka khufwana nga nefwana erio sayi. Kamaduka kabechangayo khwama kumwaka kwa 1884 niko kasilio sa bakhaka khuendelea, etown ngene eyi yaloba khuendelea. Khuna chitown nga bicha nola khatown khakekhe nga Changara, khachakile busa anyuma, khachobile Sirisia. Chino chachakilenge sa anyuma, Bungoma town, Kakamega, chachakilenge anyuma, lakini nolola development ili very high khutuma Emalakisi. Luno khulakama abwenawo, khwakane endalo ekindi nekhurera kamakhuwa kakandi. Masina ali Collins Wafula.